Дакъаелла тийна дог аш меттахьа ди, ши седа хьай хьаза бӀаьргаш. Кирара йина цӀе латтийна къаги, ирсе ю мел хьоьжу цаьрга. Диканехь вовшахкхетта ду, вайн нускал хьадало. Барцахь бой. ХӀай нохчий, догмайра кӀентий! Мокхаза берд санна латта йо аша вайнан Нохчийчоь. Ца кхоош шайн синош, цӀий, кхоьллина аша нохчийн къоман сий. Мел ма дуьне даа деза, вовше марзо эца еза, нохчийн сиехь айа деш, зевне дека вай иллеш. Вешан махкахь дай ду вай, лору оха ворхӀе дай. Къарделла вай Ӏийна дац, къана хӀума дисна дац, хӀей! Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду шуьга, сийдолу махкахой, лераме хьеший, лераме наной, йижарий. Марша могуш диканца догӀийла шу кху беркатечу гуламе, НадиевгӀеран дикане. Тахана керлачу дахаре воьрзург ву Мовсади Разият кӀентан кӀант, Абдуллахи Мадини доьзалхо, Дала ийманехь соввоккхийла. ХӀара де уггар хьалха кху доьзална, цул тӀаьхьа дерриге а вай къоманна, Мухьаммад умматан боккха кхаъ бохьуш деана доккха де ду хӀара. Цу Дала тахана хьавеанчу хӀора а хьешан цӀарах шен чаккхе а йист йоцу доккха беркат доссадойла кху доьзале. Тахана а шайн дикане шу дахка а лууш, шу ган а лууш, шуьца марзо эца а лууш кхайкхина а ду шу. Тахана аша ойла йича, альхьамдулиллахӀ, да боху аша, ден да тахана, диканехь, вонехь дакъа лоцуш, ден да волуш веза де догӀу, массо а цуьнан куьйгаш догӀийша. Бутт чохь кхуза бен дуьйнехь маца нисло тхо ден да, ден нана долуш. Дала хӀара кабинет шуна шишина тӀе область сагӀа дойла. Ненан, ма чӀогӀа дехар ду оцу дехоша, оцу хьан йоӀа, оцу ден нанас догӀийша, ден нана куьйгаш. ХӀинца, лераме хьеший, вайна схьаго сурт, кху дийнан уггар самукъане, деза, тахана вай цхьаьнакхетаран бахьана хӀоттийна долу сурт ду, гучуйоккхуш ю НадиевгӀеран нус, нускал Асинат. Ма хаза а самукъане ду тахана Ӏарла ойла, мерза кхоллало гергарло вай беркате дойла. Безам ца лардина дара хӀара де массара, Асинат, тхан хьоме йоӀ, хьоьга тхо-м сатесна дара. Зелимхан, Асинат, Дала ши-шиъ декъал дойла. Иштта хаза, иштта ирсе шу хӀора де гойла. Массо а хаза дош тхуна лаьа шуна ала. Тхан ваша нус барцаъ бойла шу везачу Дала. Марда Ӏабдулла, марнана Мадина а тахна, цу шине самукъа Дала делла онда бахьана. Марваша Зубайр а тахна, лаьтта хаза хеташ, ирсе гуш ю цхьаъ бен йоцу маьриша Жаннета. Зелимхан, Асинат, Дала ши-шиъ декъал дойла. Иштта Иштта хаза, иштта ирсе шу хӀора де гойла. Массо а хаза дош тхуна лаьа шуна ала. Тхан башанус барт цхьаъ бойла шу везачу Дала. Лераме хьеший, таханлера беркате цхьаьнакхетар нисделлера. НадиевгӀера доьзалехь кхин цхьаъ керла хӀусам хуьлуш хӀоттийна шу кху тойне. Цу Дала иштта кху тойна низам вай дайша сий деш лардина, оьзда гӀиллакхийн дозанашкахь латтийчу кегийчу нахана диканца бекхам бойла. Кху тӀехь НадиевгӀера маьрша той, маьрша гулам, берза герга баха, марша Ӏойла шу, Ӏадика йойла. Къастина ерг тхайна, тешалахь ирсе догӀур ду массо де а байна. Зелимхан, Асинат, Дала шиши декъал дойла. Иштта хаза, иштта ирсе шу хӀора де гойла. Массо а хаза дош тхуна лаьа шуна ала. Тхан башанус барт цхьаъ бойла шу везачу Дала.